So hello, phung kaham norok jotono haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Hwnkhe iko vlog kajani kirijagwi kharwi tongo bo hwnkhe. Hwnkhe ang khe tabuk para thangsinai kongrai wngna nai tongkha, tamjani ban totra yongmani miyan simi totra bo yogo bukung bo yogo wng tongkha, hwnkhe tabuk ang nokhornani nai tongo. Tak baji tongo 10ta, hwnkhe tini to bazar bar sini yango jiraniya, hwnkhe ang tini thangsinai hin tongkha. Nokhortwi nokhortwi se ekdom ready wngjak iko bag rok ani. Phaiphuru le aswk ri bangya ani, manwi bangya thangphuru hwnkhe tamsa jani bag se chakliya, bag khali hai se kisa phaima somoio, omo se thangphuru hwnkhe ekdom bag kupulung wngwi thangkha. Hwnkhe ang tabuk nokhor sinai. Thangtwi thangtwi o ani yasku kisa rai thangra na hinwi tabuk ang yasku rana nai tongo. Pura raya o busugo simi tamjani poro poro wng tongkha, abono se rana nai tongo ang. Nail cutter bai ramani wngya obo blade bai se ma rasio. Hwnkhe tabuk thangsinai ang. Oi, thangkha do. Bye bye. Bokti tormani ani naidi haino. Tabuk hilikmani ATM o kisa ma hapnai ku. Ma salbo thanda tini ta watwi wa naima hai. Sal boro thana nungba o ain se thang riksa rijak bana haran bla gas ri nyangka. E kobor oi de do kisa. Phil phil ri do kisa sarapsa por por nang jori nogo tong hangkai. Nokhor sinai tabuk. Hain bag, bag khaiklaijak. Bye bye. Tai buphuru jan sok painwi sido. Thang sinai. Sati rogo soi twi phaio ang sati hungnani se abo ma yang tong. Hungjak ya mang se sati yango bag hilikmani hinkhe ajaira. Bag no ang bahai khe twi tongkha naidi. Hai khe se ma twi sio. Hwnkhe yango side bag bo tongo duita duita se. Bag ma twi sio. Hwnkhe bazar o hapna hin tongmani tini to Jirania bazar. Hwnkhe bazar o hapna hin tongmani ama sahoro miya saman ta phatwi bai moso paitwi hai hinwi hwnkhe tabuk khai phatwi bai moso paina se nangliya hai se phaisidi hin sao. Hwnkhe tabuk kisa ATM se ma hamnai, tamo bagwi hinkhe miya babu rang rohorjak ano, hwnkhe ang obo nogo rang tisawi nogo ma rinai ta amano. Haijarni rang rok rijaknai tong pho kwbangma, aboni bagwi ang khai hin tong ta ni kono boron rang sok pai, hwnkhe net bo on khaijakya bwla somoio, hwnkhe saimanya wngwi tongo. Go sabjan rohorkha saimaliya ta, hwnkhe ulo PhonePe, GPay jotono check khainai manle babu se rang rohorjak. Hwnkhe haiphano babu ano agi rogo hwnkhe rang rohorkha hwnkhe call khaio ta, hwnkhe omse miya khe call se khaiya babu. Haini simi rang sok paijak hwnkhe ang uansugwi tongo ta, babu biyang biyang rohormani da ano sok tong phaikha hino hinwi kun sati ang haino tong tongkha. Hwnkhe ulo hwnkhe ama ati kheno ang horsa thwi paikha, miya rohormani ta sanja haio 7ta 8ta digi rogo, hwnkhe swngtiya ta ang tamni rang rohor rok hinwi. Hwnkhe ulo hwnkhe tini phungo hwnkhe ama phone khaio. Rang khoksa phano ta swbai bo de, haijra rang rijaknai kwbangma tongo, hwnkhe bazaro bo ta hapbo sidi hin sao. Hwnkhe tabuk aboni bagwi rang tisawi orono, o goli bwskango no tisawi nai thangsinai, ayang o nokhornani hinkhe theken theken wngo bag rok gwnang, hwnkhe tabuk gari kanani swkangno tikhlai tang twlang thangkhe ba ani bagwi subida ta. Naidi ang bag twi nai. Bangra khaksa kwbangna nai tongkha. Juta se dui tinta tongo. Su juta rok, bokhorok hinkhe ba hilika tebo hinkhe ri rok bangwi thangkha. Himili aram nangkha tini satung kom aboni bagwi. Tabuk ang oro motor stand o rwpai thanai. Swkang ATM o, ATM swkang ma hapgra nai ta. Sok paigra kha ATM o. ATM basa hachal wngya borok bwskango no hinkhe ba tabuk waisa bai rang tisai gari kaithang swkang. Tabuk khai orono bachawi no auto rom sinai, o sakloma ma bachanai kisa. Tamo hwnkhe satung tungwi haikhe tabuk, hwnkhe oro sakloma bachai auto naisinai ang. Oro khe buphang tong bwlai ko, aboni bagwi saklomung kisa. 10-15 minute hai wngwi thangkha oro bachai tongmani, auto se manangliya tamjani bo aswk. Omswk lerwi tongkha tabuk ayang o ani mwnai bai bo malaina nango, bwskango phainai. Hwnkhe bini manwi bo ang narwkmani obo rwina nango, hwnkhe tai bini yago bo ani manwi tongo, baini chwraini bagwi kaisa bag paimani obo pogwi ri rohorjakha bini bag o no, hwnkhe ani manwi bo na nango tei bini manwi bo rinani nango, hwnkhe ba abo bo malaina nangnai, hwnkhe tabuk auto se maya lerwi tongkha. Bo bo Chompak Nogoro thangjak hotel o, hwnkhe boro malailaino saisi maya kho, haiphano ang bono call to khai rwgra kha, wngkha phai tongo ang hinwi nai, haiphano bo boro phaino saimaya kho tabuk. Hwnkhe lerwi tongkha tai ko satung bo tungwi phaikha, hwnkhe satung bo mokol phiyogwi maya wng thango ang. Tabuk se mansio auto, abo bo ulta se kai thangwi ma tongo, hwnkhe bridge o sokwi tongkha ang, hwnkhe motor stand thangwi Malai lai se norok bai, ang bo ulta kajak hingke tai mobile rok nainani, wngko bokhorok mihimma hai wngo hingke ba. Motor stand o phai sok paikha tabuk hingke motor stand o passenger borok pungya kho, aboni bagwi bathagwi naisingwi ma tongo, ulta tom tom kai phaimani omswk bokhorok mihimkha, tamjani phone bo nai manliya, haino kunu mote se kisa kisa nai ma tongsio. Tabuk khe ang Champanagar digi se lai phaisio, tamni bagwi hinkhe ani mwnaini hotel o thangwi tongo, ani moini bwsla, hwnkhe bini hotel o tamni bagwi thangwi ma tongkha hinkhe phungni bo mai chai phaijakya kho ang, ekdom bokhorok mihimman bari sukha belai kheno, hwnkhe bini hotel o thang mai bo chasinai, tei bini manwi bo ani oro tongo, obo bo kwlang twi, tei ang bo ani manwi bo bini yago tongo hinkhe ba o manwi rokno nalai twi chwng oro malai siwano hwnwi nai, tei bo bai bo tonjak sinai ang bokhorok mihim sukha bag rok gwnang hwnwi nai tabuk ang bini hotel o thangwi tongo. Sokpaigra khai ko hotel Khomchang hwnwi. Tabuk habaigra na mayok khuisuka pura ekdom khorang khurung paliya ani. Iko borokni hotel. Oro habai mai chagnang tabuk moi bo phaijak phu. Hingke ta mamui de song tong ayang o. Aboni bo bara ma rw hai de. Hotel malik tipo boi kono chehara sitar mani. Bwsa masa ni bupha hai chandai rok no khojak. Muni suka ya class ka. Man. O da order sokoimani tamo mui sabo niramis hai. Ha? Omo sokoijak oro. Tam songlai tongkha se chiring chiring khaiye. Koita o jaga tamo bo wngkha niramis mui hai, pur torkari mui hai. Niramis lamra. O, abo da. Ang main thokogwi da mangso rok hin sai tongkha se. Japan phubin bung Japan. Bo kokthai, bono kokthai se swngkha hinkhe no mwnwi o Japan bono iko na hade. Bo mwnwi mang se tongo, nini Japan tamo mwnwi mang tong hwno, kok se swngjak maya. Sabo? Oh, bo vlogger no bahai bai siniya ta ang. Bo bani siniya na? Ang oboni siniya. Haida. Bwswk wngkha sa hwnkhe subscribe rok. Hai ma swngnai bile vlogger se hwnkhe ba. Phaikhe na riko ani bagwi mai kwbangma khub. Ayang twi di ta. Phantok bazar rok phiri. Bo kosom mos de. Mai chagra na tabuk iko hotel malik. Tam. Hotel mai chana phaio. Tam nwng da mamui songma to. Bose. Mairok chai paikha tabuk hwnkhe gudok mui ekdom bohok satotwi wng thangkha. Aswk mai yok hui bohok khali o chaman bwla hwnkhe yok suka mar kheno yokmang yokmang khalwlwk khaising thangsio gudok mui. Thokma to thoka hwnkhe dal chakha kisa dal chaya phano hwnkhe tei kaisa niramis tei kaisa hwnkhe tok bahan phantok baja aswk kheno mai chai paikha. Wak bahan bai chaliya ta ang phiro chama ba. Dam kom rokni no naitugwi chakha. Hwnkhe tabuk khe mai chawi achugwi tongo. Hwnkhe chamani, phiri chamani ba sida samung se dagijagwi tongkha tabuk mai chatwtwi no. Borokni tini order kwbangma manjak kho, obo packing khlaina nango hwnwi achuk twtwi packing khlai di hin sao moi hinkhe ba obo khlainai hinwi tabuk khai kisa rest khai khlainai hin tongo. Mai chajak ba ko pet santi hinkhe duniya santi hwnma hai ekdom tabuk khe bokhorok mihima rok se hamtwtwi wngwi thangkha mai o kuplung bagwi. Hwnkhe mai to chayagwi paikha ba tabuk khai buphuru nogo sogwi simi se naisingwi ma tongsinai borokni samung kisa obo wngkha hwnkhe se samung paikha hwnkhe se ano tuni rinai phu. Hwnkhe tei ani manwi bo mamani bag hwn samani obo borok nogo kabujak tubujak ya oro hwnkhe abo naharwi se ma thangsinai. Hwnkhe bono no naisingwi se ma tongnai ang tabuk. Eko packing tam tam khlai yang ayang no hwnkhe piyaj moso lebu rwinai packing khlaijak goni tonglaio hwnkhe ayang o hwnkhe mairok muirok packing khlai tonglaio borok. Dati phat, dati phat phat, dati phat phat rwui mane order rohorma wngkha rwmani abono. Parcel rohorna nango hwnwi borok dowi ne packing khai tonglaio ayang o. Bokha goni tongo iko. Obo kha hotel malik ni buphayung ta. Tabuk khe mairok chaui o kuplung bai seleui song seui ko. Moi bo phaijak hwnkhe ma kuairok chaui nai somoi kati ma tongkha. Ayang bongni bo samung rok pailaiya wng tongkha ba. Naisingwi salma saka aswk ma tong tabuk. Malik bo seler obo khai ko. Malik seler. Ani bottle sa kaijak tong tiro bo. Ai moi khe mui dai tongo packing khainani bagwi, ko yango already mai rok packing khaijak hwnkhe o ko yango nugwi mankha na norok. Wngo swkang ready khlaijak abo mui tei kaisa gudok mui rok packing khlaijak, tabuk hwnkhe ko papor tikhlai twi khaijak rok. Hwnkhe borok jotono packing khaijaknai mama. Tabuk khe tok bahan bai order mano hwnwi tok bahan mui no dai tong. Gari bo kes kes, borok bo kes kes, yang se yang se borok nukmangno bokhorok him tong jokha taisa. Mai chai pan phano santi maliya. Chabai kha, nungbai kha, samung rok pai kha, hwnkhe moi bo masa pai kha, dipor ni hwnkhe chwng tabuk khalai sinai, tabuk khe bongoro thanai. Lam rwlai sinai chwng tabuk, hwnkhe chwng thang sinai do Japan. Wngkha Japan, wngkha nai tongo, phone nai tongo. Ready khai tongo yango, nokhola sinai hinwi, hwnkhe moi bo bazar rogo hapna nango hinwi sao, hwnkhe bono bazar rogo habwi se tabuk bongno oro thangwi se kaisa mwnai ano tunwi rwphainai. Oro aswkmang aswkmang kuai khopnwi chakha. Ang bag rok kari tong. Bua sitra suka ekdom hanjo dojo gari hai hinwi sao boya, nang bua beng le mar kheno. Guys, hwnkhe norok bo sala kisa ano comment khai, ani bua sosoi de dojo gari hai. Waisa usung ang sensa chwngno sitra jagwi thango ani bua. Hai phano tong phainsa na mwtai rok de tagwi rohormano obono twi man tong sini bile. Sitra phano. Tom tom kai thang pai kha mo hinkhe oro chak lagi lakh hinwi nai eko. Wngkha bike bo tongo o jaga o hai phano, tei khoroksa buphayung bo oro hotel o ma tongnai. Hinkhe ta khe chwng scooty thalai sinai direct hinkhe mo khe bazar khaina po. Hai hinwi bo khe oro chak lagi lakh hinwi nai bazar hapna hinwi thangkha bo khai. Lam rwlai kha ler suka ayang ama khai ano jolijakmani sida call khai nai. Phiya ama saimanya ano yango phaijak hinwi bo direct Agartala ni se phainai hinwi mani ang oro samung tangwi. Hingke ler jagwi sida kuchugwi tongkha ano call khai jolijak tongkha ama. Sok paikha moi songoro iko, hingkai buaijwk rok mai chai tong tabuk se joraya ma paiya. Tak baijiwi tongo sarikni 3:40 tabuk se. Mai chai tongkha ani camera on khaikha hingke no kharwi thangkha video se wngna nai jokha hinwi. Hingkai tabuk se thangsinai bon chwraino kisa nainai, buphayungni chwraino khe nainai hinmani ayang se bini mato bai berai tongwi o. Hingkai chwng hingke to sara thangkha hingke baksa borok to yong hinmano yong kwlai o. Hingke chwng khe pi nungo ta, hingke ano pi kwlai o ta bini chwrai. Hingkai kisa nainai hinmani oi ko phai tongo. Ko bini mato bai berai tongwi o phai tongo oste oste khai. Ma pun tamswk bangkha nongni. Nongni mang do pun. Kes kes bung tongma khe. Nuksinai. Aswk din wngkha naidi. Khebi rok se bamwi berai tong mankha bono. Pura gwdana kaidorop haio nukmani. Waisa bo nukya kho tabuk bai hinkhe duibar se nukho bono. Ko. Bini nana, bini nana ta hwno. Buma no bo solya, bupha no bo solya. Berai tongwi o bini mato bai. Tam churi rok kanliya sa bono. O, murnya musujak tiru kisa. Si sini, sini. Yale si sini ya na. Si sini ya, yale murnya musujak tong tiro. Hai khelya ma, hai khelya. Tata. Hai khelya. Ba, nagre tamung tong te. O ma ta bo ma se jong kha. Obo sala sabo? Obo sabo? Sabo bo? Obo sabo? Papa. Ye ke phung de. Hai ja ye sibo sob sob. Sabo bo? Abo sabo? Bo bo gathaya. O ma nwng tam tak tukuna nai to. O kwpal bo tei ble rwna spala. Kwthamani bwtwi bai ang. Aswk sibing kwthawa. Wngkha na hanam tirok na rwng tongkha bo se. Phadi, phadi, phadi hinla thaichungo. Ang kisa bamani se amswk rwktharkha bini ma tono se duita duita yak bai phadi, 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 phadi hinwi ringsuka. Khe bai kwthaya pho bo. Bini ma to bai bini nana bai. Je beraijak nugo, bono nukthar ta, beraina bagwi. Naisik da na. Naisik da. O ba, tamja nwng tiro. O ma, motom ta sudi po. Biru, biru. Thanglago. Biru. Bini baba se thangya. Biru. Ha? Salak wng tongo. O ma, che chengra kabo. Thangka ya. Ih, bo thangka. Thangka. Ei, koni bagwi mai tubkha mai. Hujago to. Mai. Hujagwi tongkha. Phaidi ta, hai, ang romwi de tongma nongno. Mai. Na, ringdi nin, ma, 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 mai, ma. Mai. Ma, lasijakmani hanyo. Ano lasijakya, guys, abo norokno se lasijago. Norokno lasijakmani bagwi se huijago, abo ano to lasiya. Mai char phaisidi po. Char phaisidi chakliya iko. Ang to. Ma khlaiya kono. Char sidi po, phimung mangsi phunuk chenai ba tabo. Ma, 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 o ma, mokol ma rwngkha. Ma rwngkha. Doi ba miya hwnkha ba jol jakha ta. Wngkha, wngkha, wngkha. Wngkha ta sidi mai. Ama mu, ai kane ni. Boroi, boroi. Dele, dele. Wngkha, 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 wngkha. Ta kap sidi. Wngkha. Ta kap sidi, ta kap sidi. Jana kha nangwi kabo. Ta kap sidi, ta kap sidi. Mokol kwchak kwchak wngbai kha. Ang bo nohorna nai derop, moi kusong bo tabuk phai sokai derop, beraina phaijak borok boro. Ano tongdi tongdi hinmani nai. Bini jala da yang hala mano. Ba, bo khaino bwkhanai rok mar khe rapjak. Nwng boro sompapri rok man phaikha sa? Bodor misim ni da? Ha? Bodor misim ni da mani phaio bo? Molya se sokpai khola ha, bo abang gorom khe bazar hapjak ta. No thangsok din sai rohoro. Kabo, kabo. Peret tamo peret khe? Peret no. Ha? Peret. Bo, bo bai khe jak. Tabuk khe nogo thangchinai mo songaroni bo kiphil ka, hwnkhe tabuk thangwi tongo college chomoni o. Hwnkhe tabuk le nogo posogwi sinai ekdom kwchangma se mar wngwi tongkha, sanja wngwi tongkha hwnkhe ba. Sokoi khe nogo tabuk no sanja belai kheno wngkha iko sal o habwi thangkha, kwchang sukha sida. Ano to sweater rok bo chumjakya hwnkhe ba, hwnkhe nogo hapdi hinmano hapya hino mwnai bo thangchinani hinwi sao lero hinwi nai. Hwnkhe chwrai khonai gwnang ba, tei bini yango hotel o bo buphayung khoroksa se wng tong sio, hwnkhe ba moi bo nogo thangjak hwnkhe pailaiya wng tongkha na hinwi nai ko. Thangchinai hino tei sising yang wansa bari bwla par wngtha nango horo saichung. Aboni bagwi hapliya hino. Thangchinai po. Ako hor kaham po guys norok no bo. Bini bukhuk tei hor kaham abo. Nai thangdi ako. Sogwi call khaidi. Oi khwnakadi. Abo log login dai hode tabuk. Thang paikha bo. Hwnkhe tungmani a, wngmani kwchangmani mar wngsukha ang bo. Hapai drop ba dress rok change khaiye kok waisa mangno bwslai rwjakha. Waisa sukha tin bar chakha tini tin bar. So tabuk hwnkhe mairok chai paikha ang, horni no hinmano, phungo je mwnaini hotel o mai chai phaimani, hwnkhe mai chajakya hwnkhe ba mai o khukya hwnkhe ama bo samung akorok paiwi bobo sapung lengjak pho, hwnkhe eklogin mai chai paikha. Horni mui tamsong hwnkhe mulai aunduru tei a baja tongo. Hinkhe kaka song miya ano phone khaijak, borokni tok obo Kadaknath de hintam jani tok kosom jat, ang saimanya. Hinkhe obo chanani phaijak hinwi ano call khaijak, hinkhe ang to para o kwrwi, ang to tini se phaio hinkhe ba. Ani bagwi mui kwlangwi thangmani obo bo tongo kisa, hinkhe obo baino mai se paikha tabuk horo, hinkhe tabuk hinkhe kuchumjak norok nugwi mankha na, kwchango chini yang para o hinkhe belai kwchang kha tabuk, Agartala rogo bo kwchang ya kho aswk, nok bisingo phano mane fan rok se sarogwi thui tongwi mankho, hinkhe chini yang para rogo to fan rok sarogwi to thui manliya, sweater rok chumjak norok nugwi mankha na kwchango mar kheno phataro nohor khe, hinkhe tabuk kisa mama bai video call kok rok salaigra na, iko bo phunuknani, mama ni bagwi ang obo bag pai tubumani, hinkhe bo bahai rok hinkhe hamjak sugo mar khaino, hinwi ang bwskango Vishal o thang phuru nugwi rwkha hinkhe ang bo pai twi phaikha, hinkhe tabuk video call rok khaini kisa bono phunukgra na, hinkhe tini ni bagwi aswk no wngsinai guys, kwtal video tubui haini hai malai phinai, hor kaham norok jotono no.